Жакъа щакъи-къалам, кагъат данделъун, дир школалда мажлис рагьулеб буго, роцӀараб гьумергун, рагьараб ракӀгун, кӀалъалей йигони магӀарул мацӀалъ. Ассаламу гӀалайкум, хириял гьалбал! Жакъа гьаб нижер школалъул ва культураялъул гьитӀинабго мажлис Расулил 100 сон баялда хурхун рикӀкӀуна рагьараблъун. РачӀаха ахӀизин Расулил кечӀ «МагӀарулал». Релълъин гьечӀого рохизе лъалеб, магӀу чвахичӀого гӀодизе лъалеб. БичӀчӀулеб кӀараб цӀа цӀунизе лъалел, магӀарулал ругел лъикӀал гӀадамал. БичӀчӀулеб кӀараб цӀа цӀунизе лъалел, магӀарулал ругел лъикӀал гӀадамал, лъикӀал гӀадамал, лъикӀал гӀадамал, магӀарулал ругел лъикӀал гӀадамал. БатӀал хвалидалъун, ракӀал гӀатӀидал, рукъ мискин таниги, намус бечедал. КъваригӀараб гьубру майилан кьолел, магӀарулал ругел лъикӀал гӀадамал. КъваригӀараб гьубру майилан кьолел, магӀарулал ругел лъикӀал гӀадамал, лъикӀал гӀадамал, лъикӀал гӀадамал, магӀарулал ругел лъикӀал гӀадамал. Расул гьавуна 8-абилеб сентябралда 1923-абилеб соналъ Хунзахъ районалъул ЦӀада росулъ, машгьурав шагӀир ХӀамзатил хъизаналда. Эбелалда цӀар букӀана Хъандулай. Гьел кӀиявго рукӀана цӀакъ гӀадамал хириял, махсара-хучӀ бокьулел, ракӀбацӀцӀадал гӀадамал. Эбел-инсул хасият-гӀамал васасул рекӀелъ бессичӀого хутӀичӀо. КӀалъазе рагӀи кьолеб буго школалъул директор ГӀалибегов Сайгид ХӀусейние. Хириял гьалбал, цӀалдохъаби, тӀаде рачӀарал умумул, бицаги. Исана сон объявить гьабун бугелъидал Расул ХӀамзатовасул сонлъун, нилъер школдасан «Открытие года Расула Гамзатова» илан цо гьитӀин мероприятие гьабулеб школа. Гьелъ жугьесаги баркула Расул ХӀамзатовасул гьеб столетний юбилеялде нилъ рачӀин ругеб къоги, гьарула щужияб сахлъиги, рохелги, аваданлъиги. Расул ХӀамзатовасул нилъер жиб-жиб саналъ гьал сентябрь, белый журавли гьайзе гьанир рачӀун гьалбал. Гьесул бицун гьабсагӀат лъугӀуларо, лъугӀизеги гьечӀо. Гьеб Дагъистан лъалалде гӀадамазда дуниялалда лъала Расул. Расул, цохӀо Расул Гамзатовил авнани, эха, гъоз жодоца бицун уже Дагъистан. Мун кисел гьикъани лъаларо гӀадамазда, гъозда лъала Расул ХӀамзатов. Гьев вукӀана гьоболги хирияв, гьудулзабиги хирияв. Нужедаго рихьун батила, гьабсагӀатги нилъер музей бихьизе, гьесул юбилеялде жиб-жиб санал рачӀунщин чагӀи. Жугьесаги баркула нилъер гьаб кӀудияб праздник, гьарула сахлъи, юбилеялде дайги нилъги хӀадурила, Аллагьас хъван батани, Бичасул биччан батани, исана нилъер 8 сентябралъ цӀакъ кӀудияб праздник гьайзе буго росулъ. Нужедаго лъала гьаб гьитӀинаб росулъ гӀун вуго кӀудияв шагӀир. Нилъеца гуро гьесул къимат, къимат гьавулев вуго тӀолабго дуниялалъго. Сахлъи гьанже. Жидерго гӀумруялъул аслияб мурад Расулица баян гьабуна кочӀол ункъго мухъалдалъун. Рорхатал цӀвабзаздесухъ махъал гьарун, гьенире ракетал рожаян абе, бищун тӀадегӀанаб гӀагараб цӀваби гӀадамазухъе щвей буго дир мурад. Расулил асарал руссинарун руго 110 батӀияб мацӀалде ва къватӀире риччан руго миллионал тиражазда. Дун вачӀунеб мехалъ кьурул свераби, кьурун руссинадай дие мугъ рехун, Бице, эбел, ВатӀан, бице, Дагъистан, дихъ эбелалъ лъураб ракӀ хутӀун бугищ? ВатӀан буго шагӀирасул бищун кӀудияб рокьи, гьесул шигӀрабазул байбихьиги, ахирги, гӀумруялъул магӀнаги, рохелги, пашманлъиги. КӀалъазе рагӀи кьолеб буго библиотекалъул заведующая ГӀалибегова Анисатие. Хирияб цӀигьулдерил жамагӀат, хириял лъимал, тӀаде рачӀарал улбул, тӀаде рачӀарал гьалбал. Дицаги ракӀ-ракӀалъ баркулеб буго исанисе сон, нилъерго къараб, заргӀанасеб, биххараб хӀанчӀил къаркъигӀанасеб, нилъер гьитӀина цӀакъ цӀигьулдерил росдал кӀудияв шагӀир Расулил кӀодогьаялъул мажлис рагьаралъур рикӀкӀад. Дие гьаризе бокьун буго гьал рачӀарщиназеги сахлъиги, рохелги, талихӀги. Гьадин санайил нилъерго Расул кӀодо гьайзе кьеги нилъее тавфикъги, сахлъиги, сахаватлъиги. Диеги бокьун буго Расул, кутакаб Расулги хирияй, Расулил творчествоги бокьулей, гьесул кучӀдулги рокьулей чӀужу йиго дунги, дицаги рикӀкӀине нужее Расулил цо гьитӀин кечӀ. Жеги мацӀ лъаларел лъимаца гӀадин. Жеги мацӀ лъаларел лъимаца гӀадин, дица цо батӀаго бутӀа-бутӀа ккун, щурула, абула, угьула дур цӀар, цин дагъан, цин диги Дагъистанилан. КӀудиял гьитӀинал улкаби рукӀа, амма гьанже лъагӀан дида лъаларо Гьиндустанги мунги кинаб кӀудияб, Парижги Гъунибги кинаб гьайбатаб. Дица борцунаро берцинлъи верстал, дица цӀадирабаз цӀаларо хӀасрат, кӀудияб ракӀ гьечӀо, рокьи гурони, кӀудияб ракӀ гьечӀо, ракӀ гурони. Дир ВатӀан, цоги мун лъачӀунаниги, цо гьитӀинаб бутӀа гьебги гӀола дие. Биччанте рогьалил макьилъ бихьизе я гӀагараб росу, я росдасухъ махъ. Биччанте бихьизе рогьалил макьилъ, партал чуруни яс, чу гьекъолеб вас, жегиги къачӀачӀеб къиматаб алмаз, къотӀила дуца цере чанги гордазе. Божун унеб буго къункърабазул тӀел, къукъа буго чӀварал гьудулзабазул. Гьезул тӀелалда гъоркь цо бакӀ бихьула, дун вачӀине гьаниб къачӀараб гурищ? Кьурди къункърабе, къабул гьаре. Мне кажется порою, что солдат с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда, а превратились в белых журавлей. Они до сей поры с времён тех дальних летят и подают нам голоса. Не потому так часто и печально мы замолкаем, глядя в небеса. Летит, летит по небу клин усталый, летит в тумане на исходе дня. И в том строю есть промежуток малый. Быть может, это место для меня. Настанет день, и журавлиной стаей я поплыву в такой же сизой мгле. Из-под небес по-птичьи окликая всех вас, кого оставил на земле. Расул, жакъа дуде буссараб буго нижер киназулго ракӀазул бухӀи, хазинаб бечедаб дуца таниги, кинабго рехсезе заман гӀоларо. КӀалъазе рагӀи кьолеб буго телевидениялъул директор Гъайрбег МухӀаммадовасе. Ассаламу гӀалайкум, ЦӀигьубилросдал жамагӀат, мугӀалимзай, цӀалдохъай, тӀаде рачӀарал гьалбал. Жакъа дунго ракӀалда вохарав вуго нилъер цӀар рагӀарав шагӀир Расул ХӀамзатовасул 100 сонилаб юбилей кӀодо гьабулеб мажлис ракъа ЦӀадасданалда тӀобитӀулеб букӀиналъ. ХӀакъикъаталдаги щибаб къойил, щибаб бакӀалда, щибаб Дагъистаналъул жиб-жиб шагьаралдаги росабалъги тӀобитӀулеб буго нилъеца кӀудияв шагӀирасул 100 сон цӀуяялъул юбилеялде рачӀунаго гьабулеб мероприятие. ХӀакъикъаталдаги районалда гӀезегӀан хӀалтӀи гьабулеб буго нилъер кӀудияв шагӀир, гьесул борхалъиги, гьесул гӀакълуги, гьесул яхӀги, гьесул махӀги, гьесул цӀваги, гьесул цӀарги Дагъистаналда тӀибитӀизаялъе. ХӀакъикъаталда гьев вукӀана унго-унго гъваридав, жиндир рагӀул пасихӀлъиги, цинги кечӀайзе махщелги кинабниги рахъалъ цеве цӀурав чи. Нилъеца жакъа хасго цӀигьубилрица кӀодо гьабизеги ккола, гьесдаса чӀухӀизе ккола. Гьев кӀодояялъе гьабулеб мажлисалда жакъа гурун гъуждулго хӀалтӀи гьабулеб букӀинги бихьулеб буго. Нужее баркала гьадинаб мажлисалги тадбиралги тӀоритӀизе, сахлъиги кьеги, лъималазе цӀалулъ бергьенлъабиги, мугӀалимзабазе лъималазе дарсал гури, ай лъай кьеялъе гьезие ихбал рохелги. Аллагьас нужеда баракат лъеги, гьабулелъул гӀумруялда хутӀаги, рагъ кьалалдаса цӀунун хутӀаги. Баркалла. Расулил асарал цӀаризе цере рахъунел руго анлъабилеб классалъул цӀалдохъаби. Расул ХӀамзатов. Дун гьитӀине мугӀрул яс, ниж миллионал руго, нижер кверал кваркьаби, рожни къачӀан руго. Кье ниже бацӀцӀадаб зоб, кье роцӀцӀараб дуниял, кье гъваридал ралъадал, кье тӀадегӀанаб гӀумру. Баркала кучӀдузухъги, баркала гӀумрудухъги, баркала гӀолохъанаб ракьила бакъалъухъги. Нужеца малъулеб нух нижерги гӀумрудул бугь. Баркала чӀахӀиязе, чӀахъаги бакъул дуниял. Расул ХӀамзатов, «ЦӀадасдан». Дир бусен, дир рансито, дир хӀасратал лъуро гьел, тӀоцебе дир ахӀараб ихтари кочӀол гьулаб. Буго мун ЦӀада росул, нусго цӀа ракьи гьечӀеб, дур панаяб цӀагун дун дуниялалда сверана. Чвахана цӀад, бана цӀер, цӀоройчӀо, квачайчӀо дун, дур кунчӀиялъ цӀунана киналго полюсазда. Биччай нилъер миллат, мацӀ, лъалеб батичӀони, лъалеб асар батана нусго улкаялда гьеб. Дир хӀасраталъул вацал цо бакӀалда ратичӀел, цо ракӀалъул руго гьел, рекӀелъ щиб жо унарел. Гьел рихьун дида лъала, дуниял цӀун буго ЦӀада, нусго цӀа ракьи гуро, нусго миллион буго. Дир бусен, дир рансито, дир хӀасратал лъуро гьел, тӀоцебе дир чвахараб иххалъул иццул бетӀер. Гьанже мун гӀатӀилъана гӀашикьабазул улка, дица гьелда цӀар лъуна ЦӀадастанилан абун. Расул ХӀамзатов, «Там, где горные града». Там, где горные града, сотворён аул Цада, сто домов, сто очагов, и до неба 100 шагов, я оттуда вниз шагну. Всех высот минув поток своих жизненных дорог, но берег меня всегда свет родинного креста. Я хранил этот свет дни побед и горных бед, свет родинного креста, свет, идущий из стада, 100 домов, 100 очагов и до неба 100 шагов. ЦӀарги къотӀиларо, цӀаги свинаро, цӀицӀиял гӀелаца гӀодоб теларо, аваразул шагӀир, шигӀрабазул хан, хвезе тезе гьечӀо дур хӀурматаб цӀар. КечӀго цеве вахъунев вуго анкьабилеб классалъул цӀалдохъан Шахшаев Иманшапи. В тишине молчанья строгом ручей устремился к ручью. По горным дорогам, по горным дорогам веду я машину свою. Накинул товарищ мой куртку на плечи и скачет на быстром коне. Ему просигналить, спешу я при встрече, и путь уступает он мне. Накинул товарищ мой куртку на плечи и скачет на быстром коне. Ему просигналить, спешу я при встрече, и путь уступает он мне. Не хочет кататься со мною в машине, спешит проявить свою власть. Всё намекает, что девушек ищет, гораздо решается красть. По белому свету, по белому свету я езжу в туман и грозу. И слово даю вам, что девушку эту я всё же, друзья, увезу. По белому свету, по белому свету я езжу в туман и грозу. И слово даю вам, что девушку эту я всё же, друзья, увезу. По белому свету, по белому свету я езжу в туман и грозу. И слово даю вам, что девушку эту я всё же, друзья, увезу. По белому свету, по белому свету я езжу в туман и грозу. По горным дорогам, по горным дорогам, спешите на свадьбу мою. Расулил асарал цӀализе цере рахъунел руго школалъул цӀалдохъаби. Симферополалда буго гӀаммаб гьоб, анкьго гӀурусасул, цо аварасул. Хабада эхетун буго чармил танк, чанги тушманасул бетӀер чӀинтӀараб. Мармар гьецӀоялда хъван руго цӀарал, цӀадулал васазул нилъер ватӀаналъ. ЦӀализе риччанте гьел тушбабаца, цӀализе риччанте гьел гьудулзабаз. БукӀана Крымаялъул их, авлахъал багӀарлъун рукӀана тӀухдуз. Бищун гьитӀинасе 20 сон бугел, 25-ялъ вахун кӀудияв вугев, микьго кӀкӀалул хъиргъу кьералъул васав, гьал разведкаялде рахъараб мехалъ, щивасул букӀана рикӀкӀад кирниги, я бахӀарай лъади, я абурай яс. Ургьиб ракӀ букӀана анищ щагьун цӀун, гӀащикъал ракълилал къоязухъ урхъун. гьал гӀолохъабазул рекӀелъ букӀана рикӀкӀада хутӀараб рииги ихги. Гьанже дир къункъраби руго дир гьудулзаби, гьелго дун сапараздаса данде чӀвала. Гьезул кӀиго кечӀ буго улбузул кинигинан, унебгин бачӀунелъул къутӀби тӀогьиллъаралго, саламилан ахӀула иххелил чапараца. Гьанже дир къункъраби руго дир гьудулзаби, къункърабазул кечӀица дирго гӀадин ахӀула. Роржун рачӀунел хӀанчӀи, бице киса нужали, хӀанчӀи чӀичӀилел руго Дагъистанилан абун. Роржун рачӀунел хӀанчӀи, бице Дагъистаналъул, доба бакъ кин бакулеб, доба къо кин лъугӀулеб. Роржун рачӀунел хӀанчӀи, ахӀтӀолел руго зодихъ, мугӀруздасан щолеб бакъ, щобал рахун унеб бакъ. Лето в горах. Пляшет солнечный луч по траве. Шум родника и полянка в душистом цветении. Девушки шли за водой. Вся природа приходит в волнение. Весел их смех, танец лёгок и быстр. Удивляет кувшинов сверканье. Звонкая песня плывёт над журчащей водой родника. Нижехъ сихӀирго балагьун вуго, балагьилинха цо дир гьал асарал, кин рикӀкӀинел ругел, ахӀизе ругел, гьал данде руссарал мугӀалимзабаз. КӀалъазе рагӀи кьолеб буго рахьдал мацӀалъул мугӀалим МухӀаммадова ФатӀиматие. ЧӀами, цӀалдохъаби, чӀами, учительзаби, тӀаде рачӀарал гьалбал. Жакъа дица нужеда баккула нилъер Расулил къо. Нилъеца тӀубараб лъагӀалицаго гьаризе руго гьитӀи-гьитӀинал мероприятиял Расулида хурхарал. Нилъер дуниял, нилъер тӀада гьитӀинаб росу, цохӀо Хунзахъ гуро, цохӀо Дагъистаналда гуро, тӀубарго дуниялалдаго тӀибитӀизабураб нилъер машгьурав шагӀир Расул ХӀамзатовасда хурхун, тӀубараб лъагӀалицаго букӀине буго нилъер мероприятие. Нилъеца кӀудияб мероприятие гьабила 18-абилеб сентябралъ. Жакъа буго нилъер гьезие хурхун гьелъул рагьи гьабулеб къо. Цо гьитӀинаб кечӀги рикӀкӀинин дица нужее. Улбул, гьаракъа кьижа, урбул, ургъел гьабуге, гьаб дуниялалъул хӀалтӀи битӀун ккелин ахирги. ЦӀакъ лъикӀал васал руго, кисанго кире гӀолел, гьайбатал ясал руго росабалъ, шагьаразда. Улбул, гьаракъа кьижа. ЦӀарги къотӀиларо, цӀаги свинаро, цӀицӀиял гӀелаца гӀодоб теларо, аваразул шагӀир, шигӀрабазул хан, хвезе тезе гьечӀо дур хӀурматаб цӀар. Къабуларе, ункъабилеб классалъул цӀалдохъаби. Мун щив? Расул ХӀамзатов. Киса? ЦӀада росу. Дур хъулухъ, дин, хӀалтӀи щиб? ХӀасраталъул шагӀир дун. Дур миллат, мацӀ, цӀар, улка? ЦӀадасан рокьи-рокьи. ЦӀалараб киб, гӀелму щиб? ГӀишкъул академия. Судалде рокьи кканищ? Рокьун судалде ккана. Рагъда вокьи гӀахьаллъанищ? ГӀумруялъ гьенив вуго. Дур тушман щив? Цевнигон. Цоги? Гьереси, мацӀ, рилълъидаго лъун каранчӀани пинал ракӀ. Мун асирлъун вукӀанищ? Рокьул асирлъун вуго. Дуе рокьулел кучӀдул? Киналго рокьул рокьун. Дуе рокьулел харбал? Гьадабго рокьул рокьун. Дур хӀайранал пикраби? Киналго рокьул рокьун. Дуе щвараб шапакъат? Даимаб рокьи буго. Дур хазина, бечелъи щиб? Даимаб рокьи буго. Дур борхараб байрахъ щиб? Панаяб рокьиялъул. Гьелъул кьер? Нусабго кьер. Нур къотӀун гьабун. Рокьи хъварал цолъиялъ. Байрахъалда цебе гьан. Рокьул улка цӀунизе гьединалщинал ЦӀадасданалъул лъимал. Дур гӀумру? ГӀишкъу буго рихӀ гьечӀо гьединалщинал ЦӀадасданалъул.